joining panda o Tipra Motha ni bagwi phainai lukurokno lamsogo. Tini o joining panda o bibhinno party ni Tipra Motha ni banner romnairokno lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra. Tipra Motha. Tini belai kheno hambai ma rwo. Chini 13 Simna Tomakari Bidhan Sabha Kendro ni bisingo klaijak Boikhontopur Village Committee. Mo Village Committee ni bisingo chwng o tamni Lenchura Chomoni o chini Tipra Motha bai kaisa joining program chwng oro khlaijak kha. Oro belai kheno chwng kha tongthogo. Ano hamjagwi ya Bubagrani uansukmani, Bubagrani imangno kubui khainani bagwi chwng tini oro sudu chini Debbarma bosong simi ya, tai onyanno chini oro Benjua wngya khe ba Munda amtwi rok bo kwbangma chwng oro nukha, belai kheno bono bo hambai ma rwo. Jotto twino chini Bubagra sao jottono twino a jaga o kebono chwng bad rwna naiya, jottono twino chwng Greater Tipraland khaina bagwi Bubagra sajak. Tini abono teibo phan rwna bagwi tini oro bwrwi chwrai prai romdi 80 ni, 80 family ni bisingo 231 voters. Tini borok Bubagrano phan rwna bagwi, Bubagrani imangno mukthang khaina bagwi borok tini phaikha. Ang borokno kha bai khu bai lamsogo ebong thinango chwng nwng tinini bo khanani chwng amtwi hinya, kebono kwtal kwcham kebo ma hinya, Bubagra sao jotono chwng thansa. Boni bagwi chwng jotono miliwi samung naithok khe khaiwi mo elakani tamo somosya tong, parani, lamani, twini, current ni, jotono somosyano chwng somadhan khaina bagwi jara chwng je borok rokno tabuk oro bisingo netritwo phainai ebong chini agini netritwo rokno chwng kok sana naio, time to time office o chwng jonogonni bagwi samung ma tangnai. Neta chongjak khai nogo aswk tongna bagwi neta chongya chwng. Je porishrom khainai bo se neta wngnai. Porishrom khaiya khe neta wngwi kun lab kwrwi. Tatal ma saya, kubui khe kubui, durniti ma khai wngna nangnai. Durniti khai khe kintu bini mo wngkha chakri hai se. Taratari cancel wngnai jak. Agi sajak. Boni bagwino chwng sara Tripura ni pratek chini jara monitoring committee rokno chwng koina muchungo norok bo durniti ta khaidi, bubagra bo sajak. Bubagra jekhane beton sinaiya, neno bo chwng beton riya, dophani bagwi samung tangna bagwi 18 mas, tao 18 liya 16 mas tongsio. 16 mas ni pore kheno Tripura o kaisa ekta poriborton khe rajniti phainai. A jaga chwng kwchak kuphur kormo kebono chwng bad rwna naiya. Aswk nangthok, jotono hambai.